yn bosib dysgu Cymraeg gyda rhaglenni Cyw wrth ddefnyddio gwasanaeth at TV a Cyw. Gei di gyfieithiadau ac esboniadau syml o ffrwd fyw sydd ar Twitter a Facebook wrth wylio Cyw. Gellir hefyd gysylltu â nifer o apps eraill Cyw trwy ddefnyddio iPhone, iPad neu gliniadur i glywed storïau, chwarae gemau, dysgu cyfri a chanu'n hwyliog da'ch gilydd, yn blant ac oedolion. Chwerthin, chwarae a dysgu gyda Cyw ar S4C.